Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Ai Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Ai Iban sehari tu hari Minggu 11 hari bulan 1 2026 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Ai Iban enggau berita tu. Opis Pengerai Menua Sarawak deka ngemerat agi pasal perkara pengerai sekumbang musim pengujan enggau bah. Sapi Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah ke perkara nya dikena nyeliah ke sebarang penusah penyakit berampit ari ke nyadi. Ia ke mega Chairman Komiti Penyaga Penusah Menua Sarawak minta pengawal meresa pengerai dipejalai ke Bak Palan Pengenduh Banjir PPS. Daerah ni dah susah. So apabila dia berpindah, we hope we can make life a bit better for them, a better effort, more better facilities, at least to reduce the stress. Dan kita telah pun mengarahkan Jabatan Kesihatan Negeri untuk buat saringan untuk menentukan tidak ada peserta atau pemangsa kena flu. Kalau ada flu, dia perlu diasingkan. Kita juga minta council untuk fogging kawasan-kawasan tu to avoid dia balik dengan denggi. Ia maksud ke penerang pasal perkaranya ngagai pengarang berita di Bau. Berbangunnya polis Bau bisi maksud ke jakuk jamin ti badah ke rumah ti ditinggal ke ketegal penuh sabah dekat seruran di kemata ke Raban Polis. Kepala Polis Bau Superintendent Muhammad Haidi A. Rahman Madah nak ke dia tu nadai sebarang kes ngencuri barang tau ke rumah kena diserungkai diriput ke. Kita sentiasa memantau dari segi harta benda di rumah-rumah ni, memastikan tak ada berlakuan ataupun berlakunya kecurian lah ataupun harta kerian benda-benda yang lain. Setakat ni belum ada lagi, cuma selepas ni mungkin kita akan terimalah laporan-laporan berkenaan dengan kerosakan rumah. Itu mungkin kita akan selalu apa ni kepada pihak power daerah untuk diambil tindakan. Taja pihak mensia mayu dipinta ngeriput ke ngagai polis enti nyemak barang sidak bisi rusak atau ke lenyau sekumbang penusabah. Naka kedia tu orang dibau nitiah ke semua tangkan ari upis ti berkuasa serta nadai ngai mindah ngagai palan pengenduh. Mensia mayuh megat dilalau ngambil ngelanjar ke sebarang pengawal ngelantang kati kelebih lagi bak kandang menua Puncak Borneo lebuh maya gaya hari ke ndak manah dia tu. Hari kesuah hujan tau benar ngujung ke penusah ngenyit ti anda disadang baka penusah bah gau tanah tusur. Lalaunya dipansut ke Kaban Parlimen Puncak Borneo, Datuk Willie Mongin. Kita tidak ada membuat arahan rasmi tetapi kita telah memaklumkan melalui WhatsApp group KMKK. Kita telah war-warkan perkara ini untuk makluman semua pemain industri inap desa supaya mereka mengambil maklum, dan kalau setakat duduk di rumah panjang dan sebagainya itu tidak ada masalah. Tetapi yang kita khawatir itu adalah industri pelancongan yang melibatkan lawatan ke air terjun ataupun hiking. Kandang menua di Puncak Borneo, enang suah ditapat ke orang kelebih lagi ba ai wong, sungai ngau sidak tirinduk ke pengawak Niki Gunung. Tuai Pemegang Menua Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar ngau bini iya Toh Puan Dato' Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi kemari bisi ngabas bilik gerakan penusabah menua Sarawak ba Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya di Kuching. Penataya disambut Sapi Premier ia kemegak Chairman Komiti Penyaga Penusah Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas. Bab penemuannya, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi berarti ke sekedar ari atur ti dipejalai ke bab bilik operasi penusah bah Sarawak. Ia megak bisi dipadah ke pasal berita ke pemandu baru bekal ngau kandang endur ti kena penusah bah di selampur menua. Bab penerang media ti dipansut ke Astana Negeri, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi madah ke pengelantang rakyat patut semampai dikemerat ke. Nyala ia nangkan semua agensi ngambil majak ngerapit ke kaul serta kerjasama antara pangan diri kena ngemuntang ke pengawak ti diatur bab palan ti kena penusah bah di serata Sarawak. Penusah bah kenyadi bak sekelandur di Sarawak Lebuh Maya Sekolah ti dekat Sida dibuka ti kena baru penusah dan bah mari madah ke penanggul semua negara kerap- Ban Nembiak ngau apa indai. Dan taja pihak penanggulnya anda tentu bangat ngirau kati bak sida ti udah dulu bersedia napi penusah bah. Sida ti kena penusah bah madah ke semua kereban sekolah bala anak udah ditaruh bandur kelikun. Yang tu sebab kami tengok cuaca tu, kami memang sudah simpan atas. Yang buku-buku kami memang sudah ready, pakaian sekolah memang dah semua dah tinggi-tinggi atas atas macam almari yang tu memang dah tak tak simpan bawah lah. Cikgu dia ada tulis kalau hari ini tak dapat, nanti Isnin boleh daftar. Barang-barang sekolah untuk persediaan tu tadi ada terkesan terjejas tak? Tidak, sudah dapat kami selamatkan. Sudah bersedia untuk pergi sekolah lalu? Sudah bersedia. Tajapan bah udah surut tang bala apai indai mengkang irau ke perkara bukai ti tak benar ngeruga atur pengawak nintiang hari. Risau kepada semua anak-anak sebab mereka tengok air banjir, mereka pergi main. Memain-main airnya tak ingat demam kah, apa kah, bahaya kah, kerosakan tu. Binatang banyak yang mati. Sesi bersekolah tahun 2026 di Sarawak dekat Belabuh pagila. Men Malaysia melabak ke hujan muak ke pagi bak sekedak kandang menua nyentuk kari tiga tu. Lalu ribut berguntur ngau hujan dipelabak ke bak semua bagi menua muak ke lemai ngau malam. Program berkempat buak anak berbayar ke diatur ba RPR CBU ngau Kampung Warisan Bintulu dipasuk lebih 90 ekonomi sekolah primary ngau secondary ke dia ba genturungnya. Programnya diatur berserimai ngau sesi bersekolah 2026 ia tidak belabuh pagila. Adun Jepak Iskandar Turki madah ke programnya dekat diatur ninting tahun nangkan ketuila berindik hari gaya sambut ke cukup mana hari Raban Nembiak. Itu adalah sebahagian daripada aktiviti lah. Sidak PBB RPR CBU. Hari ini adalah anjuran wanita dan pemuda serta belia lah untuk RPR CBU. Jadi saya ucapkan tahniah dan syabas lah. Ini secara langsung lah dapat membantu mak bapak meringan sikit lah dari segi kos gunting rambut dan memastikanlah agar pelajar tu dalam keadaan orang dah smart lah balik sekolah kelak lah. Bala apa inai menggak meri terima kasih ngagai komiti pengatur programnya laban ti udah mantuk ngurang ke belanja ruang bilik kelebih lagi sidak TBC Mayuana. Program tu bagus untuk apa penduduk setempat dan harap boleh perbanyakkan lagi lah program macam tu. Kalau biasa kalau gunting rambut macam dah biar sekolah kan, seorang dalam RM10. Syukur Alhamdulillah sebab ada program macam tu memudahkan, menyenangkan macam kami ibu bapa nak busy tu si sempat nak hantar anak pergi kedai gunting macam ni lah. Program kesekali itu diatur bagi nembiak ngau induk Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Dun Jepak. Jalai ngagai Bandar Pintar Kenyalang Senadin Dimiri dekat digagak Manah Kage. Tu dikenal nentu ke pemansang bandornya uliah digagak ngau lancar lagi. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madahkan projek itu berguna ke langgur berengkang ngadu ke Jalai Besai, Jalai Med dikena mutar ke kereta ke Majamayuh bersekut berjalai ke Tegal penambah pemayuh mensia bandurnya. Bandar Pintar Kenyalang Ukais Minandur dia wajak, temegaknya di palan ekonomi baru ke dekat mata mayuh dagang meranak ke pukuk. Nya kebuah gempung antara Opis Menteri, Agensi Teknikal, Pemaju ngau Opis Lokal ti berkuasa, berguna benar dikenal nentu ke arus jalai bersambung, bandur pemansang ke baru. Tunying kaum jalai ti nyambung area Upis ngau kedai. Ia maksud ke penerang tu ngagai pengarang berita udah bekau ngabas tabak perujiak Bas Nadine Miri. Ia megam minta jalai ke di tengah kereta bandurnya gagak ditusun ngau manah ngambil ke hendak sekut ke jemahila. Bekerja megang ngagai bala kontraktor, sidak dilalau ngambil bertati ke sistem mentali air ngau parit dikena nyeliah ke bah tunggal. Semua perkara tu berguna benar dikena nentu ke pengelantar mensia mayuh ke jemahila bah timpuh ke panjai. Program berjual ramah nyadi sebagai hari atur perintah kena mantu rakyat napi kos ngidup kediri tim majak tinggi. Adun Meradung, Datuk Ding Kuong Hing madah ke barang ke diguna ninting hari ti dijual murah dekat ngelempung ke tatiang belanja rakyat. Programnya megang ngayan ke pengibuah perintah ngagai pengelantar bala rakyat lalu dikarap dekat terus dipejalai ke Belama nangkan ketu ila. This just go to show that the government is very caring, very loving, and hopefully more program like this can be organized in Bintangor here from time to time. Ia maksud kejakunya bah program berjual ramah kin kitu di Bintangor. 400 siti hasil pengelanda jari tiba curak biru kau putih bisa dipandang ke bak kita orang Blue and White 400 International Group Exhibition 2026 ti diatur bak Kota Samarahan. Program tikas antarabangsanya digulu raban orang ti ngemerat ke pengawa art ari 28 bengkah menua. Asil art ari Malaysia pemadu mayuh dipandang ke ianya 75% ari semua asil art ti dipandang ke ba program ke sekali tu. Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang, Datuk Sebastian Ting, madah ke diri temegah bendar ati laban orang ti ngemeran ke art ari menua tu udah ngayan ke pengelandik serta pemujur sida ba tikas antarabangsa. That definitely is a good platform to share among themselves from different countries, their cultures, their arts, their beliefs, and coming here for outside here, our own artists to share with them as well. Our own Sarawak cultures, our Sarawak food, and for those West Malaysia, when they come here, they find that Sarawak is so different. Programnya mega dikarap oleh negap kagi kaul kerjasama global ba perkara art, kelimpah ari ti muka awak ngagi orang ari menua tu ngayan ke asil art sida ba renggat antarabangsa. Ia maksud ke jakunya maya berjadi ke programnya ba Artivan Art Space, Kota Samarahan. Program mandang ke asil artnya diatur nyentuk ngagai 25 hari bulan 1 tu ila. Beritanya tadi ngujungkan berita Iban kita ke pagi tu. Salam Malaysia Madani. Jadi untuk aku Bumawian Madah Kediri. Mupuk dulu.